الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour avek nou 5 minit matinal, revey an giz de remersiman pou nou Rab Subhanahu wa Ta'ala. Nou fer bann aksion ki, inshallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala pou satisfe avek nou. E parmi sa, ena nou bann kestion dan Koran ki, alhamdulillah, depi kelke zour, nou pe pase avek sa. Nou dan parti kot Allah Subhanahu wa Ta'ala pe dir avek nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou poz bann dimoun kestion. E nou finn trouve ki bann kestion la ziska ler pe dir dimann zot, fer zot reflesi lor lakreasion. Parski se sa mem pli gran kitsoz ki existe. Lakreasion de bann lesiel ek later, kreasion de sa liniver la net an antie. Se sa mem bann pli gran kitsoz ki ena. E si atraver sa dimoun reflesi, zot bizin trouv deryer sa enn kreater. Zot bizin trouv deryer sa enn kreater ki ti la touletan. Zot bizin trouv deryer sa enn kreater ki so pouvwar li napena limit. Zot bizin trouv deryer sa enn kreater ki merit pou et apele kom enn kreater, parski bann lezot, seki bann dimoun adore, letan pou dimann zot pou kre bann kitsoz koumsa, bann la finn fer li. Donk, kestion pou fer insan reflesi, e sa stil ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn servi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم. E si to demann zot, ofe bann mufassir dir, kan pe servi sa stil la, indirekteman pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dimann zot. Parski si ou dir dimoun, si to dimann li, apre ou trouve li pa'nn dimande, fo arete. Me plizier plas dan Koran, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe rapel de sa. Si to dimann zot, si to dimann zot, si to dimann zot. An dot mo, pe dir, ale, al dimann zot. Ale, al poz zot sa kestion la. Ale, al fer zot reflesi lor sa kitsoz la. Se pou sa ki nou trouv ki sa form de kestion la, li repete plizier fwa. E tou sa bann fwa la, pe koz lor ki zafer? Pe koz lor lakreasion de bann lesiel ek later. Eski enn sel fwa ti met sa dan Koran, li pa ti pou sifi? Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Hakim, ranpli de hikma, de sazes, li Subhanahu wa Ta'ala finn trouve ki sa, li bizin repete plizier fwa sa. Parski se sa mem pli gran refleksion ki kapav fer enn dimoun pans, reflesi. Bann lezot kitsoz ki ou pou amene, bann segonder, li vinn apre. Wi, ena bann lezot kestion, ena bann lezot zafer. Me sannla la, li mem primordial, li mem net lao. Poz kestion lor lakreasion. Kreasion de kwa? Kreasion de bann lesiel ek later. Les bann insan vinn avek zot bann teori. Les zot esey reponn. Les zot dir bann kitsoz ki dapre zot panse, lesiel ek later finn kapav vinn koumsa. Ou trouv enn kikenn vini, ou trouv apre 50 bann ane, enn lot vini demanti sa ki ti la avan la. Avek enn lot seri lane pase ankor, bann ki vini pli nouvo, trouv li enn lot fason, trouv li enn lot kalite. Zot napa dakor avek bann ki avan zot. Ariv enn moman, sa ki ti net avan la, so lide retourne ankor, parski pa pe gagn pli bon ki li. Zot ale, zot sanze koumsa. Pou met enn frin avek sa, pou insan aret perdi so letan dan kitsoz ki napa bizin. Allah Subhanahu wa Ta'ala finn dir nou, interpel li lor la mem. Amenn sa bann kitsoz la mem devan li e poz li kestion, kouma sa koumsa, kifer linn sanze, ki'nn arive ankor, dimann li. E nou dir kan enn kestion vini e ki dimoun la, li napena repons deryer sa, li montre nou febles de sa lide, de sa lopinion de kel li pe rod amenn de lavan la, li pa pe kapav defann so lide. Donk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ankor enn fwa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. Si to demann zot kisannla finn kre bann lesiel ek later, sertennman zot pou dir twa, finn kre sa bann la, finn kre lesiel ek later, العزيز العليم, selwi ki ranpli de izza, ranpli doner, selwi ki al-Alim, selwi ki so konesans, li napena limit. Fodre enn kikenn ki dan sa nivo la, Allah subhanahu wa ta'ala pou kapav kre sa bann lesiel ek sa bann later la. Fodre enn kikenn ki Al-Alim, parski insan so konesans li, li bien limite. Li pa pou kapav fer bann kiksoz koumsa li. Si li pe panse ki li pe rod konpran, e li panse li'nn ariv dan bann dediksion, so ti konesans la pou fer li fay, pou fer li fer erer apre. Sa se travay de Al-Aziz Al-Alim. Sa se le travay d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lot plas Allah subhanahu wa ta'ala ankor dir, ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. Si to demann zot, kisannla ki finn kre zot? Inn sort lor kreasion de lesiel ek later, me touzour ankor lor size de lakreasion. Kisannla finn kre zot, o bann insan? Zot pou dir twa, se Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot kestion ki vinn zis apre sa, فأنى يؤفكون. Donk, kifer zot pe detourn zot de sa? Apre avwar ki zot kone ki selwi ki finn kre zot, se Allah subhanahu wa ta'ala, me kot zot pe ale? Kifer zot pe al rod avek bann lezot? Kot zot pe detourn zot, zot pe les zot ale? Kifer, ki pe arive? Touzour bann kestion d'interpelasion. Fer insan panse, fer insan reflesi. Fer insan reflesi, pa non pli ou dimann li, apre ou kit li koumsa mem, non, swivi bann kestion la. Ena dimoun parfwa panse, to pe diskit dan vid, non, sa bann diskision la, sa bann kestion la, pe fer pou fer insan reflesi sa. Apre, kan inn fini ar li, li pa le konpran lot zafer. Me selman pa tro kit li dan milie osi. Inn poze enn kestion, inn reponn, kontigne. Abe, si to kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre twa, o insan, فأنى يؤفكون, kouma to detourn twa depi li? Kouma to kapav kit selwi ki'nn kre twa, to al avek enn selwi ki pa finn fer nanye, ki pa kapav fer nanye, kouma nou ti gete yer ou avan yer? Bann ki si Allah subhanahu wa ta'ala oule enn dimal, eski zot pou kapav repous sa? Bann ki si Allah subhanahu wa ta'ala oule enn dibien, eski zot pou kapav anpes sa dibien la vini? Donk, to pou kit selwi ki ena lakapasite de kre, to pou al avek sa bann la? Ankor bann kestion a fer reflesi parmi nou bann kestion ki nou ena dan nou Koran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala revey nou memwar, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou lespri vinn enn lespri bien vif. Parski azordi zour, dimoun pa kontan reflesi, dimoun pa kontan panse, dimoun kontan pou get lezot fer, li fer parey, dimoun kontan so kamarad dir li ki bizin fer, li nek swiv, li pa kontan reflesi. Koran finn pous a reflesi, Koran finn pous a medite, Koran finn pous a panse. Donk sa se enn de bann fason pou fer sa memwar la vinn aktif, pou nou fer li travay, pou nou fer li pans dan bann direksion ki bizin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek sa bann ti parol la toulezour, ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman fer nou lespri vinn bann lespri vif avek bann kestion ki bizin, e nou kapav amenn sa mesaz la a limanite net an antie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.